masuk sia Tuhani di garejai borhat maho boru rapot tani aki siana dua gabesada hamu boru tuhe laki tunggu hamu marna borhat maho boru rapot helaki tubuh sikoru tubuh anak hamu tubuh arboru gabe mahor rapor helaki borhat maho boru rapot helaki tubuh sikoru tubuh anak kamu tubuh gabe mahor rapot helaki gabe mahor rapot helaki. Sarsara
lagi mengingani pikiranki berbunga-bunga rohaki alani dengan basah sasadaho dingoluki manggohinang kaki Tunaso jadi mubah Nako di pangan rohaki Amanami nama bangsa di Indonesia ditatap dari negara dan kemanangan di Manggusung di mana Tuhan tidak masyarakat Tuhan berenang hubungan dari Tuhan malam bumi hujan doa apa hujan Tuhan bangun secara menangkap itu di teman-teman keluarga yang dekat suami keluarga sendiri paling ketemu Tuhan mengenai Tuhan nama Tuhan anak hukum hujanmu tulis tulis yang berjalan pas bahwa saya itu yang tidak bersumi poskonan Tuhan yang rohan saat saat juga turun potongan yang para rumah yang berbiasa meditas terus potongan Tuhan yang Allah kami kemenangan Tuhan meskipun dari Tuhan para saya ini di bahasa kosong itu enak penanya potongan Tuhan pemilihan berbang dari potongan Tuhan potongan kami potongan bersama masuk kami itu potongan anos mulai itu punya laman ini punya situasi dan Tuhan atas pemotongan Tuhan di bahasa potongan Tuhan belum nama Tuhan bagi ada siapa tangan lima di nama rumah tangga dan baru dengan kami potongan Tuhan nah potongan Tuhan potongan Tuhan asal belum hari juga sedami budi belas di roha ada siapa tahunan nah sumaralu belum Tuhan semuanya potongan Tuhan akan potongan maka orang pernah sebelum masuk para Tuhan perbu potong pesatran yang tidak di Tuhan nak ada bahasa perdagangan potongan Tuhan berdaulat harga peramanan atau penghuni polas nasi itu Tuhan punya lama dan Tuhan melawan menuju ke pasangan po terus maniman Tuhan Tuhan ambil kami di bahasa sadar Tuhan Tuhan mulai sedang membuka saat Tuhan menghitung bahwa itu adalah tong-tong sama pertemuan kami atau Tuhan itu Tuhan kata suara kami Tuhan lalu mengambil maka ada sahabat kami terus Tuhan kami Tuhan pasal tulis juga perjuangan kami Impulsi saluran dan berani mudah-mudahan terpulang untuk menunggu merupakan asrama dari Tuhan asal dari Rasul atau cara jalan kami tapi dengan berjalan Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami pertanyaan itu amin. Betapa hatiku ayat 5 Imam Dewan ayat 5 jom-jom kita di sini.
dohot gowarnito di perbadian, puji majahoba kamu sude bangsona, ai pardengan bahasa do ibana, jalaro bisa dilim-dilim na do asini rohana. Aironi saling-liling rado asini rohana. Makkah hulungi debata, ibana do Makkah hulungi kita, jala disuruh do anakna, bahen pardengganan pasaihon dusanta. Amo api hobi rohani kata kita, kamalan kita masuk. Mertua maaf karena mengalami hukum, natokong patupakong hati orang. Amin martanian mahita saja. Siang sada Petrus Opa ayat 2 Halai jahapon siang ayat sada 2 ditaba ayat pitu sahatori ayat siang solo didok di sini atau Allah naum marsitawanan Kristus di dagingna roha sisomonima gabe senjata nang dihamu ai nama cohor mardosa do alam nama ngahap di dagingna asa manang tiga hari-hari na dimuluon tulo moni rohani dewata mai tunang matu hisap-hisap ni rohani hajol mau alai nunga jolok pucung ni salutna atau marroha mahamu jalanan kasmaro kamuna taniang alai di jolo di sarubna masih hakulungan situ tu kamu ai dihukupi roha hakulungan di roha ido gudang dosa di sarubna atau maroha makamu jalanan kasmaro kamuna tu tani tahun noriko kape munai tinggal memajui. Aku kita mulai. Alai nunga colok ujung di salutna atau maroha kamu ai dihukupi hakolongan ni rohaido gudang dosa rikoti ma rikot maroha muna maksitamuyan unang malumut-umut nagabetuku alai dijulu di salutna menuju gagasan bahasa Indonesia di Doksono, tetapi yang akan yang lain sebab kasih menutupi banyak sekali dosa. Mulu sono tu bentukna lebih khusus ulama tu kodo Tuhan berdua. Laos dua cedung kamu. Now
Jadi di tempat pertama colmai tumiru rupana ditiruat to debata lau manopa ibana bawa dohot buru-buru nasida di topa dung di topa debata colmai di dok ibana ma dang denggang sesede bawai tujuh ubay madibana sesede buru-buru pangurupi di ibana bahenakku na Ailai sian bulan nai dope di hatop panai bawa dohot buru-buru nasida di topa alani tadi konon di bawah dua mana dohot inana patopon dirina tunaniolina naga bisa daging do nasida na duai asada dan dua benasida tuk sada daging do aku ni hidup Tuhan Yesus galung na baulakon na yolina dia suara na marmainan na pangalakuk sado pangalakuk donang na mabuat na sinani atong na minado ni debatakan dia di silangan ni jolma so unod do di debata tu bawai hamuak ka bawah haholongi hamuak kami hutang nabi songon Kristus na makaholongi huriyay jalan na makalehon dirina humukopsa unang muruk kamu dopak nasida ikom maroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songodongan dihamuluan nasora suda dungi songonodo didok hata ni debata tuak kaburu diu yang kabarupua mabawa nabi songon pamuluina di Tuhani ay bawai dulu di bagi hutana songon Kristus kudu dihuriyai iko botol, porman, tomang, mardongan halap pohon, dohot haminahan itu dibarani buru-buru di mana harga dijulu di debata dohot dijulu di jolma atau somna kana marpalang yang mengatakan di debata sumulukon para sini rohao dohot kabesaro dohot haselepan ni roha maham masih paminian maham dohot masih asian seluhut riting niroka muru rimas panogahiyon dohot pamicahyon jauh masih yang namun alai dikicam di seluhut nai masih hapolongan mahamu aiti dorahu terahu dinasundengkan dumida menasihat jebata ima mangarajai di bagasan rohamuna jelasan hudna minahemuna marhite-hite hata manang papahenan toktong may marhite-hite kuwan ni Tuhan Yesus asa iba na mangarajay rohamuna dohot ulaw muna atau nung ngadibiti hamuhatan ni debata tali ko turut di pangdungan sari peoni na manung kumanaw nuay jumolo di ho ale pangoli si Marlon Brando si Manjuta ulo doho makacok-cokot di jolo di debata na upoto sa doho di jolo yang kadongan na pumudison na di Panginoon sinian ilepania bu siregar na niririmon gabilongan musaripe ulo doho makahulong imana siya nasa roham doho magulahon siya nasa kogom Hutman parangin na bertiarap doho tibana naulo doho mga juaju doho kagaleon na tuksura kumurang parangina jalan na sutupa kaudaponmu manang tariponom ibana pay manisirang na matiang hamusukot modo na usadaro kam manguluy sa luhut na idokma halusmo naman kumaraw doho diwalay na sinia lepania buru siregar niririt si Marlon Brando si Manjuta pon bahir dengan nasaripe naulo makajong pon di jolo di debata na foto sa luhut doho di jolo di longan na pumudison na di Panginoon Rohamno si Marlon Brando si Manjuta pon gabi sinodugmo ulo doho makahulong iba na sinasa rotam doho marpanalakong nakulay maradokon iba na dohot marparanihot parangin na badia pagwahalang Kriste ko jalan na sutupa manginolo ko manang talikonom mo iba na pay manisirang amat yang kamusuko
mulu na usadero kwa mangului sa good na idok maerus mo. Atau masilianan tangan siamun mahamu pabuahot ni pada doau nababuan kata na tuhamu mari hiti-hiti goar ni debata ama anak dohoto di porbadia doau matlo tuhamu nabi nadomu ni debata dan jadi sirangan ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama kamu di sodat Tuhan debatama muhina Tuhanmu jala asih marohana midahamu di dopat pun Tuhan debatama muhina Tuhanmu jala di pasau pun madamena tutor timunabe. Amin. Binasaan ko siya. Mulunan mertuahu Tangihong mahatani tuhatai Sajak kun madingonumi Salileng horia siangano Mulunan mertuahu Iuton matuan Yesus idokto Radot inang matanan Saleleng horia siangano Pahom marmadirim tusi Tulong moriro anai Kau apa dosa oni Rapoton matu hatai Jala sai padonok madirin tusi Tuhan jauh bade batatai Pasangap maguarnai Asara potak tua hodisi Pahot manang hapor seaoni Nampak pirimoni Asama tua hori wolumi Nampe di surgo sai tokto Pahom parmadirim tusi Tulong oniro anai Kau bapak dosa oni Dapoton matu hatai Jala sai padonok madirin tusi Tuhan jauh bade batatai Pasangap maguarnai Asara potak tua odisi Pahot manang hapor seaoni Nampak pirimoni Asama tua hori golumi Nampe di surgo sai tokto
silehon-lehon na linggan doon na sa ulibasa na mau diutus. Pupasahat kami masyan na nilihom itu kami pilihan namin ito ko. Sa jalo may gabit buwag na hunchus di julong. Paso-paso may jala ramoti. Asa upakasyan kami pilihan pati puluh na rajaw mo dito nga itong manihuyang doot di portibiyon. Buhay maruhan namin marhiti-hiti tording. Asalam tadami kurang di silehon-lehon itu kami. Asalam girgir kami mandok mau diate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan namin. Amin rak mandok mahita di tangan kaliaban namin. Dohon palsawan itu diperbadai makamu salubutna. Udul mahida. Jalan kamu. Ayo para lagi, jalan para lagi. Lapor Dio più che amango. Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan
Usai kita suruh dulu itu siap turun atau nanur. Sabi na. Di nokta duro naking anak tanah parumeta tubagas joroni di bata mangalap pasu-pasu perbagason perdongas sarepiaw ni nok pinasahan ni naposon anak kiningan sayang riba tujon narion ape mapasu-pasu di nasida tumibu meyatok tubuh anak tubuh boru dengan nasida sahur nasahur matua lasone bani parumen nami pangitubu ni anak ta do parumeta asa dor halukang bapak tugu-tugu lubu ador natiti patugu-tugu horbo tenggang maha mengenak sahur matua jagar mahmu peringiri pahopu sahak mahmu tu nabar nene sahak tu nabar nono asa badita paglabi main nati nabot-aboan ari nihita saluhut naman nabar rongat tubu namaranggi lamu tulenggan nabah kita masih paululuan dison nokta pasongjong nokta piwa amata pande makalatson anak doh parumeta dos maruhata sisa datang niang mahita sisa datang idoan mengatapak kami dusun hamida sahasuhuton lau mabuat dua di tortor rami asa siatur mula-mula may siatur mula topa nako ibatu dolok manatap tutau toba asirohan itu hadilas nirohan nami sadarion dia kaulaon na sipatupon nami manumpa maantok Tuhan Jehovah baik damang manihami abang pendanami kondang muda-muda laus pada muda abang bantu kondak sobat mau lihat bapak denami dunga di luhur pangidon na paruman namion bedang mamari hami kodang liat-liat kodang sapur marmeme dohong kodang didang-didangi agar tumibu madidang anak madidang boron paruman nami do anak ngamil tujuan narion pasu-pasu nyabatan nabar tua di bata bayan nama mang kodang mangediatin
nami Johanna do paruman nami ang giat bertanda songoda dia bersipatul songoda la diulang kami di bangsa sadarion tumibu anak kami do paruman marmeme anak do marmeme guru baba manta bapak nami sapur marmeme. Sumani pi harorona mi lo marmeme me hamu asi marwani Tuhan dineme na kupasata mi tu hamu ibadan nami mangidu tu mata nomor 2 de bata asam ke tumibu di tongos anak lo boru di hamu asadong lau meme mutu ka ari haduan asa no masano upa manenda tua asa barang tu no marhanto dulu ko na marobian horas mahamu na majalo juga dana madi hamen na bangalian asa titi do natin no pahudong na balas ni rumah untuk sesuatu pa meme no pasahat tayo ito hamong tuzulon na riyaw na siya Tuhan manamangguhi paso-pasona tawusugi may nangate asa sa sulu basa matubot yan mga sahat kumemehame anak do parumain nami sahat ako kung kumartapang gabi at do parhurasan ay mamakpada nami hasahatan nila sa parumo mato si Tiyuti. Pasahan kami mapartik sa tikyon dinang ro gora-gora doh jojo ni hamuna saluhuna hula-hula nami tuhami horong di buru muna bere iba bere doh raja ni dongat tubuh muna rodi sude doh raja ni ale-ale ima marhite dinao macalo pasu-pasu perbagasol lain nami
doho inang bao siya bagas joron itu hatta di bagas atikyon las marhiti do raja nami dia tak kamu memahami saluhut nak kabur las marhiti do lain nang bo molo siya kami dang kolat jari 10 basal tamian no songon dalam nami marsobat tu do pamuna raja nami asai memang pada nami asa usop-usop hami mahula-hula nami on baik damang majolo godang nahobar tu si nah perjoloma mula-mula laos pada umat tu godang somba-somba Gabi emang kami. asa mga lihat kami humar somba tu adopan ni raja ni hula-hula nami on baik memang pengaidon nami
pinabuhi pasahan tami. So ngosoban ihum nami. Lamat dapat to kamu na raja nami. Buat kamu mahami di tangyangmu. Asa anggia tu akatikin na nengro. Bisa hapon di bata dia kahagabiyo. Doho dia kasilas di roha. Asa gabi buhi pasahan nami Tuhan muna saluhut na huluran nami. Naubalga siya nok pasahan tami. Doho to piraja nami doon na dua-dua. Asa titi do pamagurong golang-golang pangarahuk na. Tukso ni pinabuhi sumbadi adan sumbadi na buhi pasahan tami. Ang karaja nami Tuhan tamayang go na mangguhi pasu-pasuna. Silupoti mahami raja nami. Mau lihat mamang baru lebih baik kamu. Agiat matuzom narion. Asi maruhan Tuhan di balot sombay Tuhan mo merita kapasu-pasuna. Sondong ida tua-tua manohoron nami. Asa binangan ditapaham may di pokat di tarabunga. Dulu itu sang lembah porek dulu bang masa tua. Sini rumah kapahapa na mujalong gabi na nadula mututuran na kapacara. Matutura raja nami. Dulu rumah gorong madada na ulusok pura-pura. Tenggang ma atau murina toras sahab main tuna sa rumah tua. Surya kana ni udah muna kada pinarsitan ni rohamona. Saya si maruhan ituan, saya totong pa di rongan ituan. So narap yamak kamang baru doh na baru nami iboto nami. Tuk sabi-sabi pe. Kupasahan tabi Tuhan mo di pukunya naman ang Panginoon nami. Tunglap pay mahon dohitan non jaka ulos-ulos na nagsipahaton na rejan di hula-hulat ta si Regarton. Tuk sabi-sabi pe dito nga niya laman on na tarpasahan tabi las maruhan mo ka na baru. Tarsongon may raja nami nang namang orusak. Iraja ihami raja Panginoon nami. Asa bay damang mamang Gondang si tio las baduma tu hasakali. Kupasahan tabi.